Mira, aquí ya tenemos pelado, ya le quitamos la banda serpentina, power, tensor. Quiero prenderla para escuchar el ruido que se oye. Préndela y buzo para que la apagues de volada. Dale. Dale. Apaguen. De hecho, aquí hasta se siente la vibración donde es el tensor de la banda del tiempo, porque este lleva banda, no lleva cadena. Motor 3.5, 6 cilindros de Honda Odyssey. Entonces ya aquí ya nada más nos falta quitar la polea del cigüeñal y quitar las tapas. Y quitar las tapas, que viene siendo esta tapa y la otra allá. El soporte ya está suelto. Y cambiar el tensor. Está carísimo, por cierto, como en 2.700, 2.800. De 2.500 a 2.800.